ttmeslayen fell-asen, imi amennuɣ yuɣal gar d umaḍal, d Fransa akked yinselmen imeṭṭurfa, ahat awal i nutni. Teḍra yid-sen am akken teḍra d Leqbayel asmi tefra lgirra n Lezzayer. Nekni nḥella-d tamurt, usan-d wiyaḍ ččan-tt, rran-aɣ-d, steɛmren-aɣ. Akken i teḍra ula yid-sen, nnuɣen ḥellan tamurt n Lazawad, umbeɛd Lezzayer tceggeɛ iserdasen-is, uɣalen les terroristes islamistes, kksen-asen tamurt i d-ḥellan, kksen-tt-id i yiberkanen n Mali, fkan-tt i At Ičumar n Lezzayer. Ayagi nekk ur yettwaqbal ara, u Fransa i d-igren iman-is d ayen yelhan, axaṭer ad teḥbes le terrorisme-agi nekk, u ad teḥbes l'arabisme yettawin yid-sen. Tis snat, Itergiyen, Imuhaɣ d Imucaɣ i yennuɣen ɣef tlelli-nsen, taluft-nsen d tasertit, mačči d taserdast. Ce n'est pas une question militaire, mais c'est une question politique. Akken ibɣu iruḥ lḥal, Azawad ad yuɣal gar ifassen Itergiyen. Ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, u ssarameɣ asekcem i d-tger iman-is Fransa di taluft, d ayen ara ten-id-yawin ad ufraren, wa d-iban wayen fi ttnaɣen, wa d-steɛṛfen leǧnas s yis-sen. Tanemmirt-inek i Mass Ferḥat, aselway n unabaḍ aɛḍil. U leɛqaba lxir ɣur-neɣ s Iqbayliyen. Tanemmirt. Tanemmirt-inek i Mass Ferḥat. Mazal yettkemmil umeslay. Azul.